Amen. Viia le Atua i lenei foi itulā i le si o tatou atunuu. Malo lava le soifua, malo le folau. Matagofie upu lena pese a mai le Ekalesia le Peace Chapel i Samoa. Faapea, e le mafaia e se mea ona aveesea mai oe ma a'u mai le alofa o le Atua, e le mafai e agelu, ia e le mafai i, you know, po o le a lava se mea o le olaga nei, o mea e tutupu i le olaga lenei. E le mafai ona aveesea mai oe ma a'u mai le alofa o le Atua. O le alofa ia o le Atua, e le mafai ona aveesea ai tatou, a o tatou lava ia, o le tatou o ese mai fua mai le alofa o le Atua. Amen. Manatua foi a e filifilia oe e te le fia alu i le Atua, e leai se mea a le Atua e mafai ona fai ai. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia e oo lava ina oti le tagata amio leaga, e tigā ai le Atua. Amen. Tusa e oti le tagata amio leaga, ae matuai tigā le Atua aisea? Ona foi o le Atua e alofa. La e manumanu le Atua i lena foi tagata pe a ona alu i Seoli. Ona foi e lailoa e le Atua o Seoli na ia faia mo le tiapolo ia ma ana au. Ia, ae o le tagata, o ia ua tetee i le Atua ma ua ia le taliaina le meaalofa a le Atua. O le ala lena na te le o taliaina le alofa o le Atua, ua fai mai le tala Tusi Paia, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai lona alo pele toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. O lona uiga, na alofa mai le Atua, ae le i alofa i ai le tagata i le Atua. A, o lona uiga la, e ui lava la i le alofa o le Atua, ae leai se mea le Atua e mafai ona fai pe afai e te filifili e te le taliaina lona alofa e ala i lona alo Iesu Keriso. Amen. Faatalofa atu ia tatou, suafa manumalo o Iesu Keriso, se maio upu o le pese, amen. Faatalofa atu ai auauna a le Atua i susuga i faafeagaiga, o latou faletua le gata i lea o tinā ma tamā matua, ia, ma le lolo o si tatou atunuu ma le tatou polokalame o le tatou Bible study i lenei foi vaega o le afiafi e pei ona masani ai afiafi o Aso Tofi, ia, ma afiafi o Aso Lua taitasi le itula e 8 i le taimi i Niu Sila. Mo i tatou ia mafuta mai Amerika, Seattle, Hawaii, ou te iloa pei a naua kea ma le midnight o outou i le taimi nei, I think o le isi itu o le lalolagi la o le ta o le 1 po o le ta o le 2 po o le 3 foi i le vaveao. A o lo o faapea ona mafuta mai a tatou polokalame, faatalofa atu ai i le tuafafine a Imelda, ma Kitiona le gata i lea o le tina ia Alofa, ia ma le aiga foi nai Hawaii, ia ma le toatele lava o outou ua tali mau outou suafa, a o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu eseese, faatalofa atu ia te outou. E le gata foi lea, paaga masani a le tatou polokalame nei, ia, i afiafi taitasi o le tootooina o le tatou polokalame, tatou tatalo, amataina le tatou aoaoga lenei afiafi faatagisia, ia fesoasoani le Agaga Paia, le gata mo a'u, ae mo oe foi ma lau faalogo, ia e faalogo i le faalogo o le poto, ma ia e lagona lana upu i tatala ou mata faaleagaga. Le Atua lo matou Tama, i lenei afiafi ua matou omai o matou o lau fanau, ua matou sauni, matou te talatalanoa i lau upu, ae ou te valaau atu i lou Agaga Paia o le fesoasoani sili, o oe o lo matou faiaoga. Fetalai oe, a o faafofoga a lau fanau Tama, se i e faailoa, tatala o latou mata faaleagaga, i ai le agaga, le agaga o le faaaliga, le agaga e faailoa mea lilo, ma le poto ma le atamai uma, ia faapea ona o latou lagona lau upu ma malamalama i lau Afioga Paia Tama. Fesoasoani mai oe Tama i lou nei tagata o taumafai e talatala lau upu, aumaia le gagana faigofie o upu, faigofie ona malamalama ai, ia mafai ona matou fesootai ia ma talatalanoa i lau Afioga, aemaise se faamanuiaga, ia mafai ona matou toe aulia ia le isi aso ma le isi aso i le malosiaga faaleagaga e auauna ai i lau Afio. Tatalo ma le olega lea i le suafa o Iesu Keriso o le matou Alii ma le matou Faaola. Amene ma amene. Amen. Haleluia. Ia, ae le i alu le tatou polokalame, ia, oe, ae me te le tago e share loa le tatou live i le taimi nei i luga o lau timeline. Fesoasoani foi se agaga e faapea ona manumaloina i le finagalo o le Atua. Amen. O lo o faapea ona na ou talanoa i le, i le aso lua, ma ou taumafai lava e faamautu ia le tulaga foi lea o le tatou talanoa i nofoa faamasino, ia aua lea ua tatou i ai i nisi o vaega ia, ou te iloa. Tatalo ia faapea ona faamalamalama e le Atua ia, ia, ia oe i lona, i, i, e tusa ma lana afioga, ona ua fai si, so lea ua ou faapea, ua fai sina mafamafa o tatou mataupu i lenei taimi. Ia, pei na ou amata lava mai le amataga, ia, sa i ai tatou mataupu o le, o le spiritual growth, ia, ma le, ma le, ma le, ma le faith, na ou taumafai e build up mai tatou i le vaitau lena. E oo mai la i le afiafi lenei, ou te talitonu, ona ua amata ona, ona ready lou agaga e receive nai mea e tau, tau mafamafa atu. Amen! Amen. Mo i latou faatoa fanau fouina. Amen. Ou te recommend ina outou toe foi i le amataga lava o tatou Bible study ma le tele o tatou video o lo o faapea ona i ai. Ua uma ona ou faataatia ai ia se aoaoga mo le tuputupu faaleagaga ina ia maua e oe le soifua maloloina faaleagaga. Ia tupu lou agaga mai totonu e ala i le malamalama i le upu a le Atua, ia ma ia faapea ona e tuputupu, avea oe ma tamaitiiti, ia ma se i avea oe ma tagata matua. O meaai la ia ua tatou amata ona tatou tagofia i le taimi nei, e pei o nai meat foi ia lea ua tatou oo atu ai. Ia uma foi tatou o foi e toe fai ni a tatou, nisi foi nisi tatou mataupu foi lele e a foi, ona e umi se taimi o taumafai e digest ia some of this stuff, ona ou te iloa e le gata o se taimi muamua lenei ua faalogologo ai nisi o outou i mataupu faapenei, ae o se taimi muamua foi lenei ua, I believe ua faailoa ai ona o le mo le silafia e le tatou polokalame. O le tusi lea Faaaliga lea o lo o faapea ona ou talatalanoa ai. Ina fai le Atua iā, na i le faaaliga na ave e le Atua iā Tanielu, a, Tanielu e 7, na e te faitau ai. Na fai la ia o le Atua iā Tanielu, e tago e faamau uma mea ia, a, pe faamau faailogaina mea, mea uma ia, e le i oo i le taimi tusa na tusi e Tanielu, ae le i malamalama ai Tanielu. O lona uiga, faatoa malamalama i le taimi e oo mai ai aso amuli. O aso la la, e le i malamalama nisi i mea o faaaliga ia, mea foi na ala ai ona taua e Paulo i tusi o le faaaliga ia ma mataupu ia mea lilo ia, na faailoa e Paulo fai mai o mea lilo, o mea e le i malamalama ai se isi. Ina ua latalata mai ua tatou tulata i mea o toe taimi ma toe aso o le, o le tatou soifuaga, ua amata loa ona faaali mai e le Atua mea lilo ia sa natia. Amen. Taimi pei o lo o fai atu, o le taimi muamua lenei ua faalogologo ai nisi mataupu nei, ua amata foi ona faailoa e le Atua, ia, ia le tele o mea lilo i totonu o Lana Afioga. Amen. Aemaise le tatou ogatupulaga a o Iesu Keriso, pei lava ona ou tautuitui atu, a e maua Keriso. Amen. Ua e maua mea uma, ua e maua Keriso, ma ia faapea ona tonu le lua savaliga ma Keriso, ia ona sekiseki lava lea o tatou ma tatou faalogologo, tele o tatou aoaoga e taumafai foi lele e polesi ai le tatou savaliga faaleagaga, ia a o le tele o vaega o le taitaiga a le Agaga ia te oe. Amen. O le afiafi lenei, o le a ou taumafai loa e tatala la le tulaga o le tatou taui, ia po o le rewards, ia po o se kufakufaga faailoga lea e fai i le lagi, a o a foi na faailoga o lo o faapea ona i luga o le lagi. A ou te talitonu, e le o, o le a ou talanoa i faailoga e lima po o pale e lima, five crowns la e talanoa i ai le Tusi Paia. O lea o le a ou talanoa ai, ae o le tele o isi mea la i totonu o le Tusi Paia, aua ou te le iloa, ua o le tala a Paulo, fai mai le tala a Paulo, e le mafai ona faatusaina ia mea ia e tutupu i le olaga lenei ma le manuia amuli la e faatali mai. Amen. Totonu o Roma e 88 na e talanoa mai le tala a Paulo. Lona uiga, e le mafai ona faatusatusa ia ia foi ia tatou savaliga ia ma mea o lo o tutupu i le la foi i lenei olaga ia ma manuia o le Alii. Amen. O le a tatou o muamua i le o lea la ou talanoa i le le afiafi lenei i mea o taui, rewards, ah. Hallelujah. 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 I le o le tatou taui faaleagaga, na ua i luga le tatou Tusi Paia, ah. Ia, na ua i luga le tatou Tusi Paia. So, o le tatou savaliga faaleagaga, amen. E toe faamatalaina le tala lea, ah, e i ai nisi o auauliga e toatolu na o e savali i le toafa. Savali auliga na le toafa i le pogisa i le po, ae te i ua latou lagona le leo. O le leo na, na sa latou lagona i totonu ia te i latou. Fai mai le leo, tagofi e tuu vai mo ni kamaʻi maʻa, vai ni maʻa, tagofi e tuu i totonu o a outou ako. A, fai mai laia, a oo ina oso le lā, o le a outou fiafia ma tou faanoanoa foi. A, fai mai le tala, le leo lea na lagona uma e latou le leo fai mai, a o le savavali i le pogisa foi, fai mai, tagofi e tuu ni fasi maʻa i totonu o tou, a, lau ni maʻa i totonu o tou, o tou ako. A oo ina oso le lā, some of you, you will be glad and sad. Ia, o loa laia o latou savaliga. Tagofi auliga ia, ia o isi ua tuu tonu maa, ia pe na le fa ni maa, pe lima ni maa, ia o isi ua, a, toatolu le uo. Ina ua malama le taeao ua oso ifo le lā, a, le savavali auliga. O le taimi lava na oso ifo ai le lā, tau fai fetagofi loa ma auliga ia i lako ako, a. Ma fetagofi koga i lako ako, ua o maa uma ia na tuu i totonu, o kaimage uma mea la lea na tagofi a, mo mea o diamonds a, kama maa taua, maa taugata foi ia a. O isi, tusa ua fiafia, o la ua maua a latou kaimage. Ae faanoanoa foi, nai tamai kaimage a latou mea na, tusa sa i ai le ituaiga mafaufau foi lea fai mai, ia ua lava a le tolu, ua lava a le fa, a. Tusa e pe faapena le tatou mataupu i lenei afiafi. Lea o le a tau faamatalatala atu ai i le tulaga foi lele fai mai le tala a Iesu e toloai oa o le lagi. A, ona e le o se tala lena, e fai mai le tala a Iesu, aua, o le upu, le amataga o le fuaiupu lena i totonu o le Mataio 6, fai mai, aua tou te toloai oa o le lalolagi, a ia tou toloai oa o le lagi. Amen. E i ai foi ia le mafaufau o le toatele o nisi o tagata kerisiano, faapea lo latou mafaufau, aua tou te auauna i le Atua ona o le taui. Amen. Ia, logic, ko spiritual foi lele le, a, ia le mataupu lenei, pa o le afiafi lenei, o le a e vaai ai i le tāua o le taui, i le faaiuga o le tatou polokalame, le mafuaaga e ala ai ona e tāua lou pale. Amen. Po o le a foi lau mea e fai i lau pale, lea la a tatou o tatou talatalanoa i lenei afiafi. Amen. I le o tatou vaai foi, o le olaga lenei, o le toatele i pei o le au Music Awards, faapena foi le tulaga o, o a foi nō mea, o Movie Awards, a, the actors, a, o latou uma na, o latou a foi, o latou pei se faailoga tau oloa, a, o la e maua mai lo latou ola taumafai. Ae ia tatou iloa lelei a, o, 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 o a foi, o faailoga, po o pine ia tatou te tamomoe ai foi ma tulaga ia. Faataitaiga, o le toatele o tagata tamomoe, tusa o le faailoga po o le pine auro, ua na o se mea e faailoga ai. Ae o le latou tamoega, e le i tamomoe i se pine auro, na tamomoe ina ia mua le tamoega. You notice, o le pine o le mea faapipii. Ae o le tamoega, o le, o le, o le a foi no le mea, o le olioli i le, ina ua mua po o le olioli ina ua manumalo, o le mea lena pito i sili ona tāua. Amen. A o le pine, e pei o se taui lea e faamanatu ai, ia pe faafailoga ai foi lau tamoega. Amen. Ua tatou vaai uma i tagata tamomoe i le Olympeka, na tamomoe o le, e sili atu na fiafia ina ua mua. Amen. Ina ua mua pe o le olioli lena ia te i latou, ina ua muamua. Pe ua mua foi le ta, a, i le, i le, i le, i le, i le, i se tamoega. Ae o le pine, o le mea e, a foi, e faailoga ai, pe aloaia ai. Amen. So, o tatou ma le tatou tamoega, aua ne i galo ia te i tatou, e tauia uma a tatou galuega lelei o lo o fai mo le Atua. Mai le tala a Iesu e oo lava le ipuvai e tauaveina i le igoa o le soo. Amen. Fai mai, e le maumau lona taui. Fai mai la i o le Korinito, fai mai, e le faaleaogaina lo outou tautigā i le Alii. Amen. Ia e iloa, o mea uma e te faia, e tauia uma e le Atua. Lea la la ou alu e talatala le tatou mataupu lena lenei afiafi. Fai mai le tala a le Roma 13, 7, fai mai, o lenei, ia avatu i tagata uma lava a latou mea, o le taulaga i e ua tatau i ai le taulaga, o le telo i e ua tatau i ai le telo, o le matau i e ua tatau i ai le matau, o le faaaloalo i e tatau i ai le faaaloalo. Amen. O tatou uma lava o e na tamomoe ma faatuatua ma tamomoe ma le fin, ma le punouai i luma o le Atua. Aua ne i galo ia te i tatou, e a foi no le mea, e tatau le taui i le tatau i ai le taui, e tatau le faaaloalo i le tatau i ai le faaaloalo. Amen. Afai na e tamoe punouai, amen, e tatau le taui ia te oe. Fai mai le Tusi na fai mai, ia tatou savavali ma le matagofie. Amen. Aleluia. Ia tatou savavali ma le matagofie e tusa i le ao, au, aua le poula ma le ona, aua le, a, le faitaaga ma le mataitu, aua le femisa'i ma le mataua. You know, i o vaega ia le fai mai ia kākou e aua, le fuaiupu e 7. Amen. Fai mai le fuaiupu e 7 lei. Fai mai, o lenei, ia avatu i tagata uma lava a latou mea, o le taulaga i e tatau i ai le taulaga, o le telo i e ua tatau i ai le telo, o le mata'u i e ua tatau i ai le mata'u, o le faaaloalo i e ua tatau i ai le faaaloalo. Amen. I le tatou savaliga ma le tatou tamoega, e tatau le, le faaaloalo ia, ona o le, o le, o le honour-ina foi lea e le Atua, po o le taui foi lea a oe i lau tamoega i le olaga lenei. Amen. O pei ona ou fai atu o le Atua, e na te le faaaogaina se tagata e aunoa ae le tauia. E le pei le Atua o le tagata ma lona natura e tago faaaoga le isi tagata ae, ae musu e totogi. Amen. E le pei foi le Atua o le, o le, o le, o le tiapolo, faaaoga, faaaoga le tagata, a uma ona faaaoga, ona, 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 ona foi, fasioki laia, toe ave i Seoli. Amen. E le tutusa le Atua ma le tiapolo. O le Atua, a faaaoga oe e le Atua pe te auauna i le Atua, e tauia uma au galuega. A, lea la a tatou o tatou talatalanoa i le afiafi lenei, ae ou te alu muamua e aumai muamua ni ia ni mau ma le Afioga Paia a le Atua pei ona ou taua muamua. Toatele nisi latou te fai mai, aua tou te auauna i le Atua ona o le taui. E i ai le aoga o le taui lea, aua ne i suia se i maea lelei le tatou polokalame e te vaai ai le taua o lou taui mai le Alii. Fai mai le fuaiupu e 12, Ruta e 2, fai mai, Ia totogi Ieova i lau galuega, ia tuuina mai ia te oe se taui e tele mai iā Ieova le Atua o Isaraelu ua ia ua e sau e faatuatua i lalo o ona apaau. Amen. Fai mai, ia totogi Ieova i lau galuega, e tatau le taui i le e galue. E le tatau se taui i le e le galue. Afai e te le galue, e le tatau la na tauia oe. Ae afai na e galue, e tatau na taui oe. Amen. Ua tatou iloa uma lava, i le olaga lenei tatou te ola ai, e le fea. E le fea le mea lea o le galue o ai foi, o Kevin, ae sau le isi tagata tutusa o la taui. Ia pe taui foi le isi tagata, a le, le sa galue a, we all know, e le fetaui. Amen. I le Atua foi la o ia o le faamasino tonu, o ia o le Atua amiotonu, o la foi e iloa e le Atua, e matua le fetaui lava. Amen. E tatau lava ona i ai le taui i le tagata galue, galue faamaoni. Fai mai laia, ia totogi Ieova, e totogi Ieova i lau galuega. Amen. E le o se, e le o se fuaiupu la na tusi mai ko se tusi komi, ona i totonu o le Tusi Paia. Lona uiga, aua tatou te over spiritualize ina ia nisi o vaega pei o le o mataupu ia. Pe, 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 pe na ou fai atu le ituaiga tala na e toatele nisi mai, aua e te auauna i le Atua ona o le taui. It sound nice, but it's not scriptural. Yeah. E pei o le manatu na foi o tatou foi lele, ka ilo po o le a le ituaiga faaupuga e faaupu ai foi lele. Ah, amen. Pei o se, pei o le mea foi lele pei e foliga sound loko maualalo, ae pei e le sao ea lona faiga. Po o le a ea le faaupuga e faaupu ai. Amen. Tusa pei e loko maualalo ae ka ilo po o le fia lelei po o le a, ka ilo po o le a le igoa o lena mea. Amen. Ka kou o i totonu o le lua nofoaiga a Tupu. Lua nofoaiga e Tupu lona fuaiupu 15, fuaiupu e 7, fai mai, Ia faamalolosi, a, ia faamalolosi outou, aua foi tou te lima vaivai, auā e tauia a outou galuega. Amen. Faitau oe i context o le tusi, tatou mataupu, faitau oe i context o tusi o te faitau atu a. Fai mai, ia faamalolosi outou. Amen. O le a, le a lau galuega na e fai, lau auaunaga na e fai, faamalosi. Amen. Afai o lau galuega na e fai i le taimi nei o le keuga o nofoa o le falesa, faamalosi ai i Aua e ke popole faamaoni ai i Po o oe foi la e kūkū le kapaka, la e ke vaai le kapaka i le taimi o atu ai taavale. Man, matua kūkū ai i matua fai. Te iloa o le Atua e i ai le mea lilo. E iloa uma e le Atua lou loto a o e kūkū le mea lilo. Tiga na iloa e le a foi. Tusa o le taimi nei ua i ai le isi tagata o la e tūtū atu ai i ina, o le isi failauga lelei lena. Matua lelei lava le failauga, a, a la e kūkū atu le kapaka. Don't worry. Amen. Don't shine before your time. Amen. E i ai le taimi e sau ai, ona na sau le Atua, sau le Atua ina ua piki mai le tagata foi lele o Tavita, na sau le Atua o mai uma lava le isi vaega. Amen. Ae alu lava le Atua piki mai le tagata la e a? La e, la e auauna, la e galue. O le a? O le taui o le galuega. Amen. Le tagata faamaoni la i tua, e le vaai le Atua i le tagata, e vaai le a? I le agaga, pe a fai mai vaai le Atua i le loto. Sau lea o le Atua, ola, kino lelei ma au lelei o le fanau a Iese. A la e lo i ai o le tama la i o, la e manaomia. Fai mai le tala a Iese, tatou te le nonofo i lalo tatou te ai, seiloga e sau le tama lena. Amen. Lea, le tama la e galue. Galue i fea? Galue le mea lilo. Le imi ma se isi o iloa atu le mea la e fai e le tama lena. Amen. Tagata o la e aoao e le Atua. Amen. Atonu o na e le o iloa atu e se isi le mea na e te galue ai. Amen. Ma lau galuega, e le o iloa atu e le faifeau, e le o faafetaia lau galuega. Aua e ke popole. Don't shine before your time. Your time will come. E i ai le taimi e te sau ai, faailoa e le Atua lau amiotonu. Amen. O le isi tatou fuaiupu, Amen. Pei ona ou fai atu, e tau ia e le Atua, o nisi nei o mau mai le tele o Afioga Paia a le Atua, ua ou aumai e faamautū atu ai ia te oe, o le taui, o la e talanoa le tele o Afioga Paia a le Atua i le taui o le tagata galue, ia po o lau tamoega lenei. Amen. I totonu o le Tusi a Mataio e 5 fuaiupu 11 fua mai, Amuia outou pe a latou upu leaga, ma faasauā ia te outou ma latou tuuaina pepelo outou i mea leaga uma ona o aʻu. E i ai le faamanuia la i o, fai mai amuia. Fai mai laia, Ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui e tele. Oh man. Amen. Po o le a ma le a le tele o mea e tutupu i le olaga lenei, fai mai Iesu, fai mai, Ia outou fiafia ma olioli, auā o i le lagi lo outou taui e tele. Amen. Auauna oe. Po o a ni kala kanaka na e fai atu ia te oe ma upu ia oe ona o Keriso. Amen. Fai mai i lou fia akua ma lou fia mamā. Auauna oe i le Atua. A, inu i ai, e se a, ma le tala a le Tusi Paia, Olioli auā o lo o i le lagi lou taui e tele. E tau ia oe le Atua, e te onosai i puapuaga, e te onosai i upu ma tala, ae tau i ai oe le Atua. Amen. Ale, ese le lelei o le Atua. Fai e taui le Atua i lou onosai. Ua taui oe se isi lalo, lalo, lalolagi nei i sou onosai. No a. Le Atua la, e ke onosai, ae taui oe. Amen. Fai mai e te olioli auā o la i le lagi lo outou taui e tele. Amen. Totonu o le Mataio 16. Haleluia. Mataio lona mataupu 16 fuaiupu e 27. Fetalaiga a Iesu. A, fai mai, mai auā e sau le atalii o le tagata faatasi ma aga, a, ma ana agelu i le mamalu o lona tamā, ona tauia lea e ia e taitasi e tusa ma lana galuega. Amen. E taui e tusa ma lana galuega. Aua ne i galo ia oe le tamai fasi fuaiupu lena. E le na o le tau na ona taui. E taui e tusa ma le galuega. A tele lau galuega na fai, taui oe e tutusa ma, a, pei o le mea foi lele, afai na e faigaluega i le 8 itula, totogi le 8 itula. Ae afai na e faigaluega i le 2 itula, e leai la se mea o le a totogi ai fua oe i le 8 itula. A, a foi na 2 itula na e faigaluega ai. Amen. A oo lana sau le Atua e taui oe, sau e taui e tusa ma au galuega. Amen. Aua ne i tatou pei o le auliga e toatolu ia na ua amata mai le tatou a, lea na savavali. A, na fai atu le Atua i e a, pe na latou lagona se leo, vaai ia e tuu maa i totonu o tou a, le leo na latou lagona, tuu maa i totonu o le tou ako. A oso le la, you know, you will be glad and sad. Ia e sao a, ka fili atu tuu totonu ae o atu i o, ae oso ifo le la, o taimage uma maa ia na i totonu a, kusa le latou la mai sole, aga i loa ae matua lau ni taimage sole totonu manaia o faailoga sole ae vaai ai, o ke le iloa sole o taimage a. Ia a ua faanoanoa, o like, ia ae toe fiafia ona o taimage. Amen. Faapena foi la, aua ne i oo mai le aso lea, ae te alu atu i lea aso, you know, e faapea sole, tele au galuega na fai sole aga iloa, aga iloa, ke iloa le tamaitaiga o aga iloa. I, o aga iloa, e tele aga ulivaa le vasega, le maitaiga na o ai foi, o ana iloa. O totonu o le faaaliga e 22, fuaiupu e 12 fai mai, Amen. Faauta foi, ou te vave alu atu, ua ia te au foi le taui, ou te taui taitasi atu ia, ia tusa ma lana ua fai. Amen. Fai mai faauta foi, ou te vave alu atu, ua ia te au foi le taui, ou te taui taitasi atu ia tusa ma lana ua fai. Amen. O lea la ua tatou faamautū mai ai i, o lau galuega, e tauia oe e le Atua. Amen. E taui oe e le Atua, pe taui le Atua i lou faamaoni ia ma lau galuega ua fai. Amen. Haleluia. Haleluia. O le faamau loa la i lalo. O lea la ua talanoa i mō mea o i, i, i totonu o le Tusi Paia. Atonu e tele nisi o vaega o faailoga ia po o ia a foi nō mea ni taui i totonu o le Tusi Paia. Ae na le na o le lima taui ia ou te iloa e au ia la e faamanino mai le Tusi Paia po o pale, the grounds. La e faamanino mai le Tusi Paia. O lea la ou talanoa muamua i le afiafi lenei, o le pale muamua lea la tatou talanoa ai, o le pale o le manumalo. The Victor's Crown. Ah, e te maua i totonu o le muamua Korinito lona mataupu e 5, o i lona mataupu e 9. Amen. O lona fuaiupu e, a, lea la ua faaamata mai le fuaiupu e 25. Amen. 2627 a. Ae se i ou mai lou alu muamua e. Amen. Lo amata mai le fuaiupu e 20. A, tatou pale muamua la le tatou talanoa i nei fai mai. Ou te faia foi le mea nei o le talalelei ina ia tatou tofutofusia faatasi ma au. Fai mai, tou te le iloa ea, o e tausinio i le alatanu e tausinio uma i latou, ae maua le taui e le toatasi. Ia faapea ona outou tausinio ina ia outou maua. O i latou uma o e fai aigofie e fai faatatau i mea uma lava, o i latou foi ua latou faapea ina ia maua le pale palagofie, a o i tatou ina ia maua le pale e lē pala lava. O a'u nei foi ua faapea ona ou momoe, e lē ma le faaletonu ua faapea ona ou tu'i e lē pei o se ua tu'i le matagi. A ou te faatoilaloina lo'u nei tino ma a'u fai ai ma pologa, ina ne i iu i le faa, ina ia ne i iu ina lē faamaoni a'u, o a'u sa tala'i atu i isi tagata. Amen. O le taui le la talanoa i o loo o loo faapea ona talanoa Paulo iā Korinito. I totonu la avatua se background o le, o le, o le, o le tusi lea a Paulo, lea e aumai e Paulo le analogy le i po o le faataitaiga lea. O le aumai e Paulo le faataitaiga i tamoega. I Korinito, i le taimi lea, ia matua o le Olympic Games, ia po o le taaloga Olympika, a le, le taaloga Olympika lea e fai, e i ai foi ma le Isthmian Games. A, o le Isthmian Games, o taaloga la lea e host i totonu o Korinito. Taaloga la lea o Isthmian Games, a. O taaloga la lea, o lea e aumai ai e Paulo le faataitaiga i tagata faitau o Korinito, ona o la e tusi ia Korinito. O Korinito la, e malamalama lelei ia Korinito i mea tau taaloga tamoe. Ona o le taaloga tamoe, e pei o le taaloga lea e na te faatosina mai tagata i mō mea o a foi, e, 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 e omai e matamata. Mo mea o taaloga moe a, pei o le, pei, pei o le tele o taaloga, ae pei o le 100 ma le 200, ese lota fia makamaka ai, a, e pei o i ina tatou te omai tagata tamomoe. A, e pei o i ina la, o Isthmian Games la, taaloga ia le fai totonu o Korinito, e pei o taaloga ia o i le aumai ai le ata faataitai po o le fai ai e Paulo ia le faataitaiga lea i tagata ia, a, le, le tusi ai, ina ia o latou malamalama i le ola tamoe. A, tusa la, o le tala a Paulo fai mai, ia e tamoe, so o se tagata tamoe lava e fia manumalo, e tatau ona koleni faamaoni. Amen. Tatau ona well disciplined. A, ua o tagata ia, o tagata ia, pei ona ou matamata i le isi aso, o makamaka documentary a le tama lea o Usain Bolt. A, na matamata ai. Fai mai le tala a le tagata lea, a o laitiiti, na manao e avea o ia ma, ma se isi e, e, e a foi no le mea, o lana goal sa i ai, ia faapea ona, ona pine aulo i le, i le Olympeka. Ae i totonu o le, I think o le, i le ono ona tausaga, sa i foi le mea na lavea ai. Ina ua tuputupu ai, e i ai le, le tele o taimi na alo i koleni, e lagona le maso o lona vae fai mai na, se i tulou, na masae le maso o lona vae. A, o le, ua, ua, ua fai la ma faafitauli le, le maso lea o lona vae. O le tele o taimi, taeao, aoauli, afiafi, e alu i koleni, e alu i le gym, aso uma, aso uma. Amen. O isi taimi na fesili atu ai le tagata lea, lea sa faia ia, ia documentary. Ia, pe o le a ni ona lagona, pe sa i ai se taimi na fia faavaivai ai foi le fai mai, o kela o taimi o aso uma. E na te le fia, e le fia alu i le gym. Tutusa lelei lava ma tatou. Amen. Tutusa lelei lava ma oe ma au. Ua fia sau tupe ua alu i lau member foi lele e fai le gym ae te le i alu i le gym. Tatou foi lele ua uma ona o lesitala le gym. Ah, tusa la ua $27 la e alu vaiaso uma, alu vaiaso uma. Ah, a la la ua, o la ua tupea ai le gym. A ngā lava e te le toe alu i le gym. Ah. Ia ua, tusa, o le toatele la, ah, o, o, le, o le olaga atoa lava la po o le olaga tamoe o le tagata lea o Usain Bolt, tele ia o le tapenapenaga. Ae pe na o le 5 minute lava na tatou vaai ai i luga o le rapa i le taimi na sau ai tamoe. Amen. Pretty much o le game o le tamoega na o le fia? Na o le at least less than 11 second lega a. Le sa tamoe le tagata lea o tatou matamata foi lele, matamata uma le lalolagi a o momoe le tagata lea. A. Pau lava. Amen. Pau lava na o le tamoega a le tagata lea sa i ai, a o le tapenaga lea sa i ai, umi ana tapena, ae na tamoe ina ia, ia malo. Ina ua maua la le lana piliaulu, o pei o i ina la lea e aumai ai e Paulo ia le ata lea i le au Korinito aua e masani ai le au Korinito. Amen. E masani le au Korinito i le mea lea tau o le tamoe. Tamoe la ia malo le pale, pale o le manumalo. O le pale lea, i le faamatalaina e le toatele o le au suesue o le Tusi Paia, o le pale lea e maua e le tagata lea ua, afai na, le a foi le tagata o la e tamoe e tusa ma lona valaauina, a foi, e tusa ma lona, ma, ma, ma lana, ma lana calling. Pei o Paulo, ua outou vaai mai ia Paulo, o Paulo lea sa avea ma aposetolo i le tala a Paulo lea na fai mai, ma ia e tamoe e pei o le tagata lea, le, le, a, le, le tamoe ia malo. Fai mai e faapena foi lana ia ma lona valaauina, o la e tamoe i lona valaauina ia uma pe ina ia manumalo. Amen. Manaia le tala a se tasi o auauna a le Atua, I don't always win, but I always finish. Amen. E tele o taimi, e le faapea e tatou tamomoe ina ia tatou, tele o taimi e le faapea o taimi uma tatou te malo ai. Ae o le mea pito i sili na tāua, ia uma le tatou tamoega. Ia e au lea, ia e au le finish line. Ae o le tala a Paulo, o le ola discipline, po o le ola lea, o le ola foi lea foi no le mea. Na outou iloa le discipline, a la se faa-Samoa. A, ola aoaoina, a, tama foi lele te ola, foi lele ki ganga e fia moe i le taeao e te tu ifo ai i luga, a, ki ganga e iloa le mea e le, e a foi no le mea, le, o po o le a le mea la e manao i ai lou tino, le, le, le talanoa i Paulo i, ma le tala a Paulo i, a ou te, 27 fai mai, a ou te faatoilaloina lou nei tino, ma ou fai ai ma pologa ina ne i iu ina le faamaoni au, o au sa talai atu i isi tagata. Amen. O la e talanoa Paulo ia te ia ma lona valaauina, foi mai, ou te faatonu i lou tino, tou te iloa. E oo ai ia Paulo, e i ai foi lagona o Paulo a vaai i le tamaitai, Paulo e faaosoosoina Paulo. Ia, ona o la foi na ola le tino. Ae, na tago Paulo faatonu lona tino. Tusa o la e manao i ai lona tino, ae fai mai Paulo, Leai, ou te le faia. Aisea? Ina ne i tauleagaina le mea lea ou te lauga ai, ne i te i ua le uma lau tamoega. O le ola discipline o le tagata faaleagaga, e ola, e ola ituaiga ola lea. Le ola lea a Paulo, ou te faatonu i lou tino. E i ai le taimi e malama ifo ai le taeao, o lau, la e manaia lava lau moe, le taeao o le Aso Sa, la a ta ifo le lotu a la e te moe lava. Fai mai lou tino, ia, faapasi ia lenei taimi, se i e lotu gane i le afiafi. Amen. O i ina loa, e fai mai ai lou agaga i lou tino, tino, ma e le pa o sina au malologa, ku luga alu e kaele. Amen. Faatonu e lou agaga lou tino. Ah, fai fai lou agaga i lou tino. Amen. Fai, fai, fai lou agaga i lou tino. E alu i le lotu. Amen. E pei o ina, o ina le tuleia tatou, fai mai o tatou savali i le agaga, ae le o le tino. Amen. Tusa la, o lea ua auauna le tino i le agaga, fai mai le tala a Paulo, ou te faatonu i lou tino. O le pale la lea po o le pale o le manumalo, o le pale lea i le tagata e maua e le tagata, ia faataitaiga mo auauna a le Atua faifeau. O latou ia faifeau, ia e faia le faiva o le faifeau ina ia e manumalo. Amen. O lou manumalo mai lou valaauina ma le galuega na tuu atu oe le Atua, e te maua le pale o le manumalo. Amen. La e talanoa i le Tusi Paia, faapena foi la le aufai evangalia, afai na valaaulia oe le Atua i le fai evangalia, matua fai na galuega o le fai evangalia, e te malo ai. Amen. Ia fai ia uma, ia uma lelei lau galuega, e le tauleagaina oe i luga o le galuega na e te faia. A la e tele agaga na e manumalo. Amen. E le upuia oe, e te le i tuuina te iloa le, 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 le naunautaiga o Paulo. Na iloa e Paulo, o le taimi lava, po o le a le faaaogaina o ia e le Atua, ae o le taimi lava na te avatua ai se faatanaga i lona tino, e fai se manaoga o lona tino, a o la i luga o le galuega ia po o lona olaga. Fai mai le tala a Paulo, ou te faatonu i lou tino, aisea? Iloa lelei lava e Paulo, once he give the opportunity i lona tino, e mautinoa o i ina loa la, la maimau atoa ai lava lana ministry. Amen. Faafetai i le Atua, e le i faavaivai Paulo. Ua vaai lea tatou te o ai i luga o le a? Le talaiga a Paulo ma le talalelei e aumai e Paulo. Ae ana faavaivai Paulo i sana galu, i, i se, i lana talaiga. Amen. Ia ua maʻimau atoa pe ana sau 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 Paulo paʻu se tamaitai. Right? Pe te i ua gaoi Paulo. Amen. Pe sue ifo le tatou aposetolo la e kūkū se fale kalapu. La e vai o a. Fai atu ai a, ae faafetai la i le Atua iā Paulo, he disciplined himself. A, o lea la e oo mai le taimi nei, o lea lava e a, manumalo lava Paulo, aua o le talaiga a Paulo lea ua oo mai ia tatou. Amen. Tatou ola i totonu o le, o le Eperu. Amen. Eperu, o lona mataupu e 12, fai muamua ma le, ma le, a, fai mai, o lenei, o i tatou foi o lo o ua vagavagaia e le faapotopotoga o e matamata mai, e faapea ona toatele, inā tatou tuu ese ia o mea mamafa uma atoa ma le agasala, e faalavelave gofie ai i tatou, ia tatou taufetuli ma le onosa'i i le alatanu o i tatou luma. Ma ia vaavaai atu iā Iesu o le na te taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua, o le na onosa'i le satauro ma na faatauvaa iā te ia le mā, ona o le olioli sa tuu i ona luma, ua nofo foi o ia i le itu taumatau o le nofoalii o le Atua. Fai mai le tala a le, a le Tusi a Eperu, fai mai e aveese mea mamafa, wages and sin, e, e eseese mea ia e lua. E ese le mea mamafa, ese le mea e tau le agasala. Pe, e, a, e ese le avega mamafa, ese le mea o le agasala, a. I luga o le, fai mai o lenei tatou a vaavagaia, fai mai ia aveese mea mamafa uma atoa ma le agasala. Mea mamafa. O le a se mea mamafa o taofia oe? Amen. Le a se mea mamafa o taofia oe mai le faia o le finagalo o le Atua? E tele la mea mamafa. Amen. Pei ona ou fai atu, e ese le mea mamafa, ese le mea tau le agasala. A o le tele o taimi i lo'u iloa i le taimi lenei i le tatou ola lea ua i le taimi nei, o le tele o taimi o lau Facebook. Right? O lau Facebook, ua tele atu le taimi ua e faalua i lau Facebook, nai lo o le taimi e te faalua i le Atua. E le o se agasala, ae avea ma mea e ono faalavelavea, e ono gaoia lou taimi. Amen. O le mea e faalavelave ia te oe. Ua e vaai le tagata tamoe, ua e vaai ia Usain Bolt. Kamaga, o, o oo i seevae, a outou tagofi i seevae, o le makuā māmā o seevae. E oo i ofu e latou te faia, e makuaʻi faamagifi a latou ofu. Ofu māmā foi lele. E oo i o latou ulu, ua vaai kama, kama e tagofi se le po'o o latou ulu, e se a? Taumafai ina ia i ai uma, aua ne i ai se mea e taofia i latou mai le momoe. Amen. O le taumafai foi lele, ina ia matua, fai atu, e oo i o latou vae se tulou, e ose le fulufulu vae. O le taumafai, o le matuaʻi taumafai ina ia aveese uma mea mamafa. Ua e vaai se kama, se kama momoe ae ka moe ni mo ni high heels. Po ua momoe foi mo ni boots faigaluega. Aisea? E le mafai ona momoe i se evae na. Faalavelavea ai ma e le mua ai foi. E aveese la mea na. Amen. Mea o la e faalavelaveina. Ua e vaai tagata i o e aau. Ah, the swimmers. Ah, ke vaai kama ngai le taimi la o e fai. Ke vaai kama ngai mai mo le pau foi le tuu i le ulu. Aisea? Taumafai a o taimi o la e, o la e aau. Aua ne i ai se mea e taofia o ia mai le a? Mai le aau. Amen. E oo i vaega uma o latou tino, e fai ofu foi lele, ina ia see ai le vai, aisea? Taumafai e faamāmā le tino. Amen. Pei e faapena le ata lea e tau aumai e, e, e le aposetolo o Paulo mo i tatou, aveese mea mamafa. Amen. Vaai mea mamafa ma mea o na e faalavelavea ia te oe. Amen. O isi taimi, a, aua ne i, o, o le isi mea lea e talanoa mai Paulo i, e oo lava i le mea tau ministry. A, something ua aoaoina ai au e le Atua i i, um, o le, o le tulaga tau tupe. Amen. I'll talk about this. O le, o le, o le tāua o le mea lea, ona ua toatele nisi, ua too focus on the money. Amen. Ma le, ma le, ma le prosperity o le talalelei, it's not bad. E le o se mea lelei. O ia foi, e le o se mea leaga. E tāua, leaga it's a part of the gospel. Ae a e focus i nā, amen, a e focus i nā le mea lea i nei, e ono taofia mai ai oe i le tele o mea na manao le Atua e te alu ai. Amen. Faataitaiga, e i se tasi o auauna a le Atua, na valaau ai le Atua e alu e misionare i totonu o Aferika. Ua faigata ona alu, Sa i ai le galuega na galue ai, ona ua tele le fale ua uma ona fai. Faamanuiaga a le Atua. Amen. Fai le fale, taavale, o mea uma, o le tele mea na ave ai e le Atua. Ae ina ua valaau le Atua e alu i le isi galuega, ua le mafai ona alu, ua taofiofia e mea totino ia sa, a, sa fai. Pei ona ou fai atu, e le o se agasala, a o le mea mamafa. O mea ua amata ona, e ono afaina ai foi lau savaliga, ua e vaai i le savaliga a Paulo. Amen. E oo lava le galuega a Paulo, tou te iloa le galuega a Paulo. Ua outou faitau le tusitusiga a Paulo, fai mai le tala a Paulo, e tatau le taui i le faigaluega. Sa tatau ona outou taui ia te au, sa tatau ona outou totogia au i tupe. Fai mai le tala a Paulo, ou te le faia ina ne i tauleagaina le talalelei. Amen. Le tala a Paulo, mai Paulo, o lea ou te talai atu ia te outou, e tatau ona totogi au. Leaga foi o le, o le malosi, o le moe le po, a, le tala a Paulo. Fai mai, o lea ou te talai atu. Fai mai la Paulo, e tatau ona totogi au. Ae fai mai le Paulo, e ala ona ou le faia, amen, ina ne i tauleagaina le talalelei. E le faapea o se mea leaga le totogi. Amen. A o la e fai mai le tala a Paulo, aua foi ne i ona faia le mea lea, ina ne i te i ua tauleaga le talalelei lea e taumafai e talai mai ona o la foi e galue le tiapolo fai mai e vaai, na o tupe lava mea e sau tama la lauga mai ai. Amen. Mea vaai ua sau Paulo lauga mai mea o le manao e avatu tatou tupe. No. Amen. Fai mai lea o le tala a Paulo i le tasi o Ekalesia, fai mai, ma le tala a Paulo, na ou aumaia tupe mai le isi Ekalesia, lea o latou tupe ia na mai, o lea ua ou sau lauga atu ia te outou ma oo mai le tala lea ia te outou, o lea ua tou te faalogologo fua. Aisea? Ona o isi tagata na o latou aumaia tupe ia te au, a o lea la ua, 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 ua oo mai i le faaaogaina e Paulo o le tupe. Na mai e le isi Ekalesia le tupe. Sau Paulo alu ai Paulo e alu i le isi atu, alu i, e alu e lauga i na le talalelei. Amen. E le i alu la Paulo charge tagata nga, aumai le tupe. E tusa ma lau lauga. No. E le i charge ina e Paulo lana, ae tatau na totogi. O le uiga lena o le tala a Paulo, e tatau na totogi na ia, ae na te le o charge ina, o lana ona aumaia tupe mai isi tagata na, na mea, fai meaalofa mai isi tagata, lea ua oo mai le tala lelei, mai a oo giga mamā le faiga o le galuega a le Atua, e tusa ma le faaaogaina o tupe a le Atua. Amen. Amen. E le o rob ina tagata, a la e fai i luga. E ono afaina foi la, pei ona fai atu, o le tala a Paulo foi mai, tuuese ia, a, ia, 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 ia o tatou tamoe. O le faiga lena o le tamoe a Paulo ia manumalo. He disciplined himself. E i ai mea, mai tala a Paulo ua taga mea uma. Amen. E mafai e Paulo ona fai. Ae le o mea uma e aoga. A, e le o mea uma e aoga. Ae taga. E mafai e Paulo ona fai. A la iloa e Paulo, e le aoga. Aisea? O la e tau. Fai mai e tau o le tagata poto. Amen. Fai mai ia e fifilemu e pei o le lupe, ae matapoto e pei o le a? Ia e poto e pei o le gata. Amen. O Paulo la, ina ua alu Paulo, e le gata e filemu e pei o le lupe, ae poto foi e fai. O kou iloa le gata, o ai le gata? I totonu o le Tusi Paia o le gata o le tiapolo. Amen. O le tiapolo e poto. Amen. O le poto o le tiapolo. Fai mai le tala Tusi Paia, fifilemu po le lupe, ae i o tatou popoto la. Amen. Leaga e poto le tiapolo. Amen. Me o tatou poto e pei o le gata. Right? Tusa la, e tatau ona fai uma ma le poto mea uma. Amen. Fai ma le poto. Aua ne i avea ia le, ia le a foi no le mea, ia le, i le, i le, i le, i le, i le tatou saolotoga, ia ma mea ua tatou maua. A ia tāua le ola discipline, po o le ola aoaoina, po o le ola lea pulea o lou tagata. Amen. O le mea muamua lava e tāua i le tagata lea, tatau ona train, ia kolegi oe. Ua e leai se tagata e alu e momoe, ae le i kolegi. E le faapea tafao, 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 sau alu faifeau, ae le i a? Ae le i alu e aoga muamua ma alu e. Amen. E tāua. Yeah. Amen. E tāua, e le faapea tatou te omai tatou o tutū i tua o le pule laa ma lauga. Ae leai se isi taimi tatou te o e nonofo lelei i lalo ma faaaoga nai faiaoga o le Tusi Paia ma tagata na ave i le Atua e aoao mai tatou ia vaevae tonu le Tusi Paia leaga e tatau so se tagata momoe, e tatau ona train, e tatau ona alu e aoga. Amen. E tāua. Ia, faafetai la i tagata, ua o te le, o, o le toatele o tagata, e le i aoga Tusi Paia, Ae o le tele o le latou taimi e faaalu i le Atua, o la foi la e, e aoao ai latou i le Atua, like they are so faithful in their time with God, they study their Bible. Amen. Viia le Atua, o la e trained. It's the same thing. Amen. Tusa lava pe te le alu i le Aoga Tusi Paia, ae a e faamaoni la e afo, e discipline yourself to read and study the word. Man, you are the man. Amen. O la e te galue, la e te ola discipline, ona so o se tagata lava e momoe e tatau ona kolegi. Ua tou vaai i le taavale ae le alu a. E le magaomia e se taavale se penisini pe afai e le o, e le, e, e, e le o migoi le taavale. Amen. Afai o le taavale e le o faaaogaina, na te le magaomia foi la se penisini. Ae afai o le taavale o la e faaaoga, e magaomia le penisini i vaiaso uma ma aso uma. Amen. Ae afai o le taavale o la e tutu i luma o lou fale e le o faaaogaina, e 7 tausaga, 8 tausaga, po o le a lava le umi e tu ai, e le magaomia lava se penisini. Amen. Faapena foi la oe ma lou ola faaleagaga. Afai e le o faaaogaina oe e le Atua, e mautinoa ai ke le o magaomia foi se faatuatua. Ae afai o na e te faaaoga oe e le Atua, e magaomia la e oe le a? Le alu e faatumu oe le upu. Leaga o na e faaaoga oe e le Atua. Tatau foi la ona e magaomia le faatuatua, tatau foi ona utu oe. Faatumu oe i le upu a le Atua. Amen. So, ia tuuese avega mamafa ma ma tatou ola i luma o le Atua. Ko whaia o le māngaia ia o le mea lea o le self discipline. A, e i ai la, a, e, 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 te manao e mai le tusi lea, ona i le malosi mai le Atua na mai tatou te whaia ai mea uma. Amen. Mai e le Atua, o lona alofa tunoa, i tonu tusi a Tito. Tito lona mataupu e 2, fuaiupu e 11 ma 13. Amen. Haleluia. 11, 12, 13, fai mai. Auā o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga ua faaalia mai lea i tagata uma lava, o lo o aoao mai ai ia te i tatou, ia tatou tetea ese ma le faalematau atoa ma tuuinanau faalelalolagi, a ia tatou nonofo ma le faatuatua ma le amiotonu atoa ma le amioatua i lenei olaga. O le alofa tunoa o le Atua e mafai, e, e tatou te mafaia. O le fai mai le Tusi Paia e tatou te mafaia. Amen. Ona faatetea ese ma le faalematau atoa ma tuuinanau. Amen. Tatou ia taumafai e ola discipline o tatou ola i luma o le Atua, o lona alofa po o le malosi mai le Atua, my grace is sufficient. Tala Iesu iā Paulo, fai mai ua lava ma totoe lou alofa tunoa. Amen. Ua lava la ma totoe le alofa tunoa o le Alii, o le malosi mai le Alii e mafai ai ona e faia. Amen. O faalogo se tasi o tautinoga a se tasi o, o a foi. E i se tasi o auauna a le Atua sa misionare i totonu o le atunuu e faasaina ai kerisiano. Na i ai la le tala ua ave, o le a ave e vavaeesea lona ulu, oi ua faalogo i tala o ana uo, ua, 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 foi, ua, ua matters foi lea, ua amata na, ua fasiotia ma ua vavaeese o latou ulu. O lana tatalo na fai i le Atua, fai i le Atua, e a foi, e na te le mafaia, e na te le mafaia ona tu le mea lea, e le, e le mafai ona oti faapelā. E le, maf, e, e le o ia te ia le malosi e oti ai ia Samata, ah, pe, pe vaeseina lona ulu. Amen. Manaia ia na, ona fesoasoani lea i lona tamā, o le tala moʻi ia, fai lea i lona tamā i ai. Ina ua valaau mai fesootai lona tamā. O le tala lona tamā i, mai sana aso la o totonu o le aoga, o e alu i le aoga. Ina ua e alu i le aoga, sa ou tago avatu le tupe ia te oe e te alu i le aoga. Na ou avatua le tupe ia te oe ina ua e foi mai ma le aoga, pe na ua ou avatua i le taimi o le a e alu ai i le aoga. O le tala e tau faamatala atu a, fai mai le tala a le misionare, na e aumaia i le taimi o le a ou alu ai i le aoga. Mai lea o le tala, o le feau o le tala, faapena foi le Atua. Amen. O le taimi lava e te manaomia ai le malosi mai le Atua, o le taimi lena faatoa avatu ai e le Atua ia te oe le malosi e te alu ai. E, a, afai foi ua valaauina oe e le Atua i se galuega, o le taimi lava e valaauina ai oe e le Atua o le faifeau, faatoa avatu e le Atua le grace po o le malosi e te faia ai le galuega. Amen. A i le faaiuga o le tala lena, ia na maliu ia si a misionare lea, o sa i totonu o le tusi, na tusia le tusi, na maliu na iu ana vavaeese o lona ulu foi i totonu, o, totonu o le atunuu lea sa misionare ai. A o le point o le tala, e avatu e le Atua ia te oe le malosi i le taimi e te manaomia ai. E avatu lou pasese ae e te le i oso i luga o le pasi. Amen. E afai e te le o oso i luga o le pasi, e le manaomia foi la e oe le pasese. Amen. Faapena foi la, afai e te le o alu e te faifeau, e te le manaomia foi la le grace faafaifeau po o le malosi faafaifeau. Amen. Faatoa avatu lava ina ua tuu atu le galuega ia te oe e te alu e fai. Amen. O lou manumalo mai la i ina, ona e maua laia o le pale. O le pale lena o le manumalo. O le isi pale, crown of rejoicing. Amen. E te maua i totonu o le muamua Tesalonia o lona mataupu e muamua Tesalonia Fuaiupu, mataupu e 2 fuaiupu e 19. Fai mai, a, amata mai fuaiupu 18. Mai, o lea matou te fia o atu ai ia te outou, o au lava o Paulo, ua atutasi matulua, ua faalavelave mai Satani ia te i matou. Auā se a ea so matou faamoemoe, ma se fiafia, ma se pale e mitamita ai. E le o outou ea i luma o lo tatou Alii o lenei, o lo tatou Alii o Iesu Keriso, Lona afio mai, auā o outou lava o lo matou viiga ma lo matou olioli. Amen. Ia o le faa-Samoa e toeaina o le pale lea the crown of rejoicing, o le pale e mitamita ai. Ah, ia po o le pale e mitamita ai. Ah. O le background o le tusi lea, lea ua tago e avatu le tala lea. E te maua le background o le tusi lea i totonu o le tusi a galuega. Lea tatou o muamua e talanoa muamua i le mafuaaga na ala ai ona fai le tala lea a Paulo. O le pale lea e maua e tagata latou te a latou te taitaia tagata i le faaolataga. Po o tagata ia le latou te taitaia tagata i le faaolataga ia Iesu Keriso, po o tagata foi ia le aufai evangalia, ia po o so o se isi lava na te a tala a foi no le mea, na te talaiina Iesu ia ma faaolaina se agaga. O ia, o le pale la lea e maua e le tagata na a. Taua i totonu o le tusi lea. Aleluia. I totonu o le tusi a Galuega, se i avatu le background o le, o le, o le a foi. Galuega lona mataupu 17. O lona fuaiupu muamua ma le a. Ana le tolu foi mai. Ua tuanai Amefipoli ma Apolonia, ona oo lea i laua i Tesalonia, ua i ai i le sunako o tagata Iutaia. Ua ulufale foi Paulo ia te i latou, o lana lea masani, e tolu foi Sapati, ua lauga atu o ia ia te i latou i tusi, ua faamatala ma faamasino atu, na tatau ona tigā o le Keriso ma toe tu mai i e ua oti, ma ua faapea atu, O Iesu lenei, ou te folafola atu ia te outou, o le Keriso ia. Amen. O le talanoa lea e talanoa ai Paulo i i, na alu atu Paulo i totonu o, o Tesalonia, na alu la i totonu o Tesalonia, o la e i ai le sunako o tagata Iutaia i totonu o Tesalonia. Ona alu lea o Paulo i i, talai ai tagata i totonu i i, fai mai ua faatolu na alu i totonu o le sunako lea, lea i totonu o Tesalonia tagata Iutaia, ua alu finau i ai, o Iesu, o ia lea o le Keriso lea e faatalitali ai Isaraelu. Amen. A tatou faitau lea i lalo mai, na e fai mai ua toatele e ua talitonu i ai. O tagata la na na talitonu ai, o tagata la lena na mafua ai ona fanau mai le Ekalesia i totonu o Tesalonia. Amen. Pei o le background na o le tusi lea ua tatou faitau atu nei. Ah, o, o totonu o Tesalonia, na alu i ai Paulo, talanoa Paulo i totonu o le sunako, o lea la na finau ai iā Iesu, o tagata ia na talitonu i ai i i, lea na, ina ua tupu le talalelei na amata mai totonu i i, ma fanau mai loa la le Ekalesia i totonu o Tesalonia. Ah, o, ona la o le Ekalesia na fanau mai totonu i ina, o tagata la lena, lea loa ua toe tusi i ai Paulo. Le tusi la lena a Paulo lea ua tusi ai i le muamua Tesalonia lea na tatou talanoa ai nei, fai mai lea o tala a Paulo, o outou, a, o lo'u pale o le a? O lo'u pale o le mitamitaga. Aisea? Ona foi o outou na faaolaina i lau talalelei na ou alu atu ma au. Lea la na ala ai lona fai mai Paulo, o outou o le pale o lou mitamitaga. My crown of rejoicing. Amen. O le pale la lea e maua e le tagata talai Iesu. Ia ma tagata e faaolaina ia a, lea ala ai na taua e Paulo po ua tusi Paulo i ma faailoa i ai. Ia o outou o lau a. A, ia, ae ou te iloa o le pale lea, ia, pei o le, e maua e kākou uma ia galue, aua o le tele o taimi e lauga ai le faifeau, o le toatele o tagata e lauga atu le faifeau, e a foi le mea, sa i ai se tagata na muamua talanoa ai, a, i le talalelei, ae faatoa pei na lulu e le isi le fatu, ae selesele le isi, pei o le tala a Paulo i le muamua Korinito e 3:6 na fai mai na ou totoina, na faasusuina e Apolo, ae peitai o le Atua ua faatupuina. A, o le pale la lea, the crown of rejoicing, ia, o le pale lea lea e maua e, lea e talanoa ai Paulo iā Tesalonia, fai mai, o outou o lou pale o le a? O le mitamitaga. A, ona o le a? Na faaolaina ma le talalelei pe na alu Paulo talai le talalelei i le tusi lea na tatou faitau le tusi a Galuega, o i ina lea na fanau mai ai le Ekalesia lea i totonu o Tesalonia. Amen. Haleluia. I totonu o le o le isi pale, pale o le amiotonu, the ground of rejoice, the ground of righteousness. Amen. Le pale o le amiotonu. Te maua i totonu o le muamua Timoteo, fuaiupu e 4, muamua agai le Amen. Fuaiupu, fuaiupu e 8 a. Ia, o amata ma le fuaiupu muamua. Fai mai. Sorry, lua. 2 Timoteo lona mataupu e 4. O lenei, Ou te matuā fai atu iā te oe i luma o le Atua ma le Alii o Iesu Keriso, o le na te faamasinoina o e ola atoa ma e ua oti, pe a oo i lona faaali mai ma lona faaali mai ma lona Malo. Ia e talaʻi, ia e talaʻi atu le upu, ia e faamalosi i ona aso e taugalemu ai, ma aso e lē taugalemu ai. Ia e faatonu atu, ia e aʻoaʻi atu, ia e apoapoaʻi atu, ma le onosaʻi uma atoa ma le aʻoaʻo atu. Auā e oo i ona pō latou te lē mafafai ai ona talia o le mataupu e ola ai, ae tusa ma o latou lava tuʻinanau, latou te faapotopoto ai aʻoaʻo mo i latou ina ia feū o latou taliga. Latou te liliu ese foʻi o latou taliga i le upu moni, ae liliu atu i tala o le vavau. A o oe, ia e faatuatua i mea uma lava, ia e onosaʻi i mea e tiga ai, ia e fai le galuega a le folafola le talalelei, ia e matuā faaiuina lau, lau faiva. Auā o aʻu ua faamaligiina nei loʻu toto, ua lata ona pō ou te alu ai. Ua ou taʻu, ua ou tau le taua lelei, ua iʻu iā te aʻu le tausinioga, ua ou taofi i le upu o le faatuatua. O lenei, ua teuina mo aʻu le pale o le amiotonu, e foaʻina mai iā te aʻu i lea lava aso o le Alii le faamasino amiotonu, e le gata foi iā te aʻu, a o i latou uma lava o e fiafia i lona faaali mai. Amen. O le pale lea, o le tagata amiotonu, o le, se avatu le background o le tusi lea. O le tusi lea le 2 Timoteo, toatele uma le au suesue o le Tusi Paia i lo latou talitonuga, o le tasi lea o le tusi mulimuli lea a Paulo na tusia, ae le i vavae esea lona ulu. A, o la i ai le talitonuga i upu a Paulo, o upu ia a Paulo o lea o le a sauni Paulo, a, e le i mamao lava le taimi na tusia ai le tusi lea, ma le taimi na vavae eseina ai le ulu o Paulo ua oti, le ua fasiotia Paulo. A, a o tatou faitau i, e le i naunau pe le i tele se vaai a Paulo i le oti, a o le tele ia o le vaai a Paulo i le afio mai o Iesu. Amen. O lona naunau lea, o le pale lea o le tagata faatalitali i le Alii. Amen. Le tagata o lea malo i aso uma, e finau lava e a, e tapena i le ao atoa ma le po. Amen. O le tagata lea lea fai mai tala a Paulo, o le tagata amiotonu. Fai mai le tala a Paulo, ua tau, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga. Notice, e le i fai mai le tala a Paulo ua malo. Amen. O le taua, o le uma. Amen. I finished my race. Paulo le tagata fai mai ua uma lana tamoega. Tagata lengo ia Paulo. O le mea taua lava le tatou olaga ma le tatou savaliga, a o e i ai le olaga, e taua le uma ona e faia o le galuega na avatu oe e le Atua e fai. Ona o tatou uma na tatou omai i le olaga lenei, e i ai le valaauina. E i ai le mea na mafuaaga na ala ai na mai oe e le Atua. Amen. Na aumai oe e le Atua tutusa uma a tatou. E i ai le valaauina o Kevin, e i ai le valaauina o oe Leota, e i ai le valaauina o oe Alofa. Amen. Le gata i lea o oe Kuresa. Ah, e i ai lou valaauina. Amen. O tatou uma lava, e i ai a tatou valaauina na mai e le Atua. Ae o le tala a Paulo fai mai, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga, ua ou taofi i le upu o le faatuatua, o lenei ua teuina mo au le pale o le amio tonu, e foaina mai ia te au i lea lava aso e le Alii faamasino amiotonu, e le gata foi ia te au, notice, le tala a Paulo mai, e le gata foi ia te au, A o i latou uma lava o e fiafia i lona faaali mai. La e talanoa i le sau o Iesu. Tatou ia le look forward i le sau o Iesu, o tagata na, o le tapena i aso uma. Ae le i moe i le po, o la e tapena po o le a le taimi e sau ai Iesu. O tagata ia, e, o so o se tagata tapena lava la, o le tagata na e ola mamā i luma o le Alii. Amen. O le pale la lea, o le pale lena e maua e le tagata lena. Amen. Hallelujah. E i se tasi o tala na ou faalogo ai, ah, tasi o tala. E i se tasi o o a foi, ua asiasi ko ko lua kulisi nga o i totonu o, o, o Siamagi a. E atu totonu o Siamagi, o la e makamaka i le mention na i totonu o se tasi e tu tasi lava le mention na. E matagofie ia o le a foi, tele le fale. Na o la i ai, na o atu la la i le tagata teu fanua. Ah, ai ke o aku le tagata nga, tagata teu fanua nga. O atu loa o le māgaia o le teuga o laau, mamā uma le vao o le faiga a. O atu loa turisi ia toalua atu loa fesili i le tagata teu fanua lea. Ah, mai, oh, māgaia ia o le teuga o le fanua. O le a le umi talu ona e faigaluega i i? Ae fai mai le tala a le tagata teu fanua, 20 tausaga o faigaluega i i le fanua lea, i le mea lea i le mansion lea, ah, i le fale, faigaluega a le tagata lea. Ae fai, toe fesili loa i ai le auvaega lea, ae faafia la na sau le le owner o le fale, tagata le ona le mansion, faafia ona sau e asi mai le fale. Fai mai, i totonu o le 20 tausaga, na le faafa lava na sau tagata le e oo mai i. 20 tausaga, na le faafa. Ae, o le vaai a le turisi lea, sole, matuai māgaia le mamā o le fanua, a. Fai mai loa le tala a le isi turisi na fai i si tama lea, a, lona uiga oe e te tapena ma lou manatu e sau taeao le, o taeao e sau ai le pule. A, pe taeao e sau ai le owner o le fale. Ae fai mai le tala a le tagata lea, no, ou te le tapena e sau taeao, ou te tapena ma lou talitonuga e sau nei, o nei e sau ai. Amen. Faapena le tatou ola kerisiano. Amen. Tatou te le tapena o taeao e sau Iesu, tatou te tapena o nei e sau au. Ah, o nei e sau ai Iesu, o nei e sau Iesu e avatu tatou. Amen. O le ituaiga ola tapena la na o le tagata. Amen. Pei o le tagata lea. O le tala moi le tala na e le se tala fatu a Kevin. Amen. Fai mai le tala mai, ou te tapena foliga pei a o nei le sau ai le tagata e ona le fale. 20 tausaga, ae na o le faafa galue ai le tamaloa e ona le fale. A o le tapenaga ma le teuga o le fanua, man, tapena e pei a o la e alu atu i le aso lena. Amen. Faapena foi le tatou ola tapena. O le pale la lea, o le pale lena mo le tagata e a? Faatalitali ma le tagata e tapena i taimi uma i le sau o Iesu. Amen. O le isi pale la i totonu o le Tusi Paia, amen, o le the crown of life, pale o le ola. Amen. Hallelujah. E lua, two passages of scripture la i totonu a, lua le totonu tusi a Iakopo, lona mataupu muamua, o le fuaiupu e 12. Amen. Fai mai, amuia le tagata o le onosa'i i le faaosoosoga, auā a uma ona tofotofoina, e maua e ia le pale o le ola. Ua folafolaina mai e le Alii i e alolofa atu iā te ia. Amen. O le pale o le ola. Fai mai, amuia le tagata o le onosaʻi le faaosoosoga, auā a uma ona tofotofoina, e maua e ia le pale o le ola, ua fofolaina mai e le Atua, ua, ua folafolaina mai e le Atua, i e alolofa atu iā te ia. I totonu o le Faaaliga, o lona mataupu e lua, fuaiupu e 10 o lo o taua ai foi, Amen, foi mai, au, aua, aua lava e te fefe i mea o le a e tigā ai, faauta, o le a tuuina atu i o outou e le tiapolo i le fale puipui, ina ia tofotofoina ai outou. E pōagafulu foi e puapuagatia ai outou, ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea iā te oe o le pale o le ola. Amen. Haleluia. O le pale o le ola e tuuina atu i e manumalo mai tofotofoga ma faafitauli ma sauaga. Amen. O le pale lea o lo o taua i totonu i le faamatala mai lava i le Tusi Paia i le context o le tusi, o le pale lea mo i latou e manumalo mai tofotofoga ia ma faafitauli o lenei olaga a. So, ua outou iloa le eseesega o le taliaina o Iesu i aso la ma aso nei. O aso la i le taimi o le Tusi Paia, o lou talia o Iesu, o la ua risk lou life in death. Tusa o le a foi, a e talia Iesu, tusa e uma loa ona e talia Iesu, ona e sauni loa laia e pack lau ako, o le a sue le mea e te agi solo ai. Yeah. Ona foi e te talia loa Iesu, sue loa oe o le a fasioti oe. Amen. Ona o le talia o Iesu i le taimi o le Tusi Paia, o le matuai kelea o sauaga na tupu ai. E i le mea na sui, o le sauaga mai o le Ekalesia mai le amataga, na matuai tutupu ai sauaga nei. Amen. Faigata o le mea lea o le, o le a foi, talia Iesu, fasioti, talia Iesu, o puapuaga na na tutupu i le amataga ma le talalelei. Ina ua oo mai le taimi na sau ai le tagata inoa ia Constantine, tagata lea na ona amata maia ia le talitonuga lea e sau ai le Katoliko, a, ma le suiga mai. O i ina na taofia ai le mea e tau o le sauaga lea, lea na talanoa ai le Tusi Paia, ae o tagata na sauaina, ia, ua sui, ua pei ua faapelepele i totonu i, lau tala, ua compromise le upu a le Atua. Ua le o toe malolosi ni tagata e tutū i le faatuatua iā Iesū, ae pei ua, a foi no le mea, pei ua mix faatasi le tu ma le aga faa, faapaupau ma le faakerisiano. Ua pei la ia ua afuga le mea, ua pei ua, ua compromise ai le upu a le Atua. E pei ua le o toe i ai se sauaga o le tagata o le Ekalesia ona o le taimi lea i puleaga a Roma. O i ina loa, ua tatou le toe vaai ai le sauga o le toaiga sauaga lea a le Ekalesia. Ae o puapuaga ia, o puapuaga ia na tutupu i tagata na o latou talia Iesu i aso ia, a o la lava e tutupu i le taimi nei i nisi o atunuu. E le, a, tele o atunuu la e, e oo mai le taimi nei, totonu o Saina, a, tele o atunuu tafa o le lalolagi, o la e vavae eseina ulu o tagata kerisiano pe susunu. Tagata latou talitonu iā Iesu, e oo mai lava i le aso, ma ananafi foi, o la foi na ou vaai atu i tala, la foi na susunu nisi o kerisiano, susunu ola. Amen. La foi na susunu tagata na, o la lava e fai, a o le tulaga ua i ai le sauga o le taimi nei, o le talia o Iesu i le taimi lenei, e le o, e uma talia Iesu ka fao laia o le Samoa. Amen. Ae o la i puapuaga, ae aua ne i galo ia te oe, e i ai foi puapuaga o lou, a, i le taimi lenei. O la e upuia foi oe. A, atonu o puapuaga i lau galuega, o lou faamaoni atu i lau galuega ae tuli ai oe. Amen. E ana tutupu. E i le taimi e te iloa o lou tautala i le mea moni ae faamalolo ai oe, e le fiafia ai tagata ia te oe. E le fiafia tagata o le lalolagi ia te oe pe a e tu i le mea moni. E tuli ai oe ma lau galuega. Amen. A ova ma lou faamaoni, e tuli oe. Pe a vaai mai oe fiafia ia Iesu, pe e te tu se mea moni, ona foi o le mea na e tupu. E tupu. Amen. So o le mea la lena, o sauaina, they are all part of persecution. Ah, ia ma le tele o nisi sauaina, you know. Amen. Amen. Ah, o le isi pale, tau tutuli le tatou taimi. Amen. The crown of glory. O le pale pupula. Amen. The crown of glory. E te maua i totonu o le Peteru. Muamua Peteru e lima. Muamua Peteru e lima. I'll read from verse 1 to 4. Ah. Fai mai le, mai o te ai ʻo ia atu i toeaina, o ia te outou, O a'u foi o le toeaina ma le molimau i tiga o Keriso, ma le ua tofusia faatasi i le manuia o le a faaalia mai. Ia outou leoleo i le lafu mamoe a le Atua o ia te outou, ia tausi i ai ma le loto, ae le o le faatauanauina, aua foi ne i faia ma le fia faioloa, a o le loto fiafia. O lea e talanoa tama ia lea e talanoa sao i faifeau. Amen. O kona koe koe faitau atu fuaiupu e lua na. Mai ia outou leoleo i le lafu mamoe, la e talanoa i faifeau, a le Atua, o ia te outou, ia tausi i ai ma le loto, ae le o le faatauanauina. Aua foi ne i faia ma le fia fai oloa, lona uiga, aua te alu e, e, e vaai le ekalesia, ona o ni mea e maua mai. A o le loto fiafia, te faia i le loto fiafia o lau auaunaga i le Atua. Amen. Fai mai laia, aua foi ne i faapei o e faamalo i le tofi, a faamalo i le tofi o le Atua, a ia fai outou ma faaaoao i le lafu mamoe. E fai outou ma faataitaiga i le lafu mamoe. Amen. Fai mai le fuaiupu e 4, pe a faaali mai foi le leoleo mamoe silisili, e maua e outou le pale pupula e lē mamae lava. O le pale lenā e maua la e auauna a le Atua po o faifeau. A e lē na o faifeau la, ona o lo o oe o le tamā i totonu o lou aiga, o oe o le faifeau. Ia, a la e te vaaia lou toalua ma lau fanau, o le tagata na te leoleoina agaga o isi, e taua o le faifeau. Afai o oe o le tama o le aiga, te leoleo oe i lou toalua ma lo, a, o le mea na e ala ai ona fai e le tama le mea e filifili le tama le ekalesia e o i ai. Aisea? O la e puipui foi agaga, aua le avea se ekalesia sese. Aua ne i avea se ekalesia e le iloloa ai agaga, ae ave se ekalesia ina ia ola agaga. O lau galuega la faaletama, o le galuega leoleo. O oe foi la o le faifeau, e maua e oe foi le pale lea. Amen. Haleluia. Totonu o fale faigaluega, so o se isi lava o lalo o lau vaavaaiga, e fai ai foi, e apalai ai foi le fuaiupu lea, ona o la e te leoleoina. Amen. Haleluia. Tasi lava le fuaiupu o le Tusi Paia, totonu o le Feagaiga Fou, na o le tasi lava le fuaiupu o la e talanoa ai o le faifeau, o le leoleo, leoleo mamoe, o la e refer i le tagata. A o, o taimi uma e taua ai le upu leoleo mamoe, e talanoa iā Iesu, e faasino iā Keriso. It's all about Christ. Amen. Hallelujah. So, o le, ona tatou oo mai loa laia i le, a foi, o le, o le, o le pale la lea na ou taua atu nei, tatou taimi, ia na, o le tatou pale la lena le, le ese le taua lea na ou talanoa atu ai nei, a, o le pale lea e maua e i latou o lea e auauna iā Keriso. Amen. E i ai la le, le taui, ua tele i o taui, a o le taui pito i sili ana tāua, a fa mai le, le, le tala a Paulo, auā o lou manatu i totonu o Roma e 8 na tatou amata mai, auā o lou manatu, e lē tatau ona faatusaina le tigā i nei ona pō ma le manuia atalii e faaali, e faaalia mai iā te i tatou, auā o lo o faatalitali mea uma na faia ma le na, a, naunau i le faaali mai o le atalii o le Atua. Amen. O le taimi e faaali mai Iesu, pe afio mai ai Iesu, fai mai le tala a Paulo, e lē mafai ona faakusalia ai mea ia tutupu i le olaga po o faigata. E leai ma se isi o tatou i le tatou ola kerisiano na oo i le mea lea na oo ai Paulo. Faalima na sasa Paulo. Ma, o tou vaai i le talaaga tau ai alā. Amen. E oo lava i le oti na oti ai. Amen. Ese le tetele o mea mai tala a Paulo, e le mafai ona fai mai o lona manatu, e le tatau ona faakusaina fai mai nothing, e le mafai ona faakusakusa i le manuia la e faatali mai le Atua. Amen. Hallelujah. O le totonu o le Kenese, amen, o le fuaiupu lea. Lea la e, o le tala lea a le Atua na fai. Amen. Tele taui na ave e le Atua iā Aperamo. Ae fai mai le tala a le Atua iā Aperamo, ua mavae ia mea, ona tulei mai lea o le afioga a Ieova iā Aperamo i le faaaliga, ua faapea mai, Aperamo e, aua e te fefe, o a'u nei o lou talitā, o lou taui matuā tele lava. Aleluia. Amen. O le taui matuā tele lava, o le Atua o lo tatou taui. Haleluia. Mea lea na ou fai atu ia te outou le tāua o le pale. Amen. I lau tamoega le te, le te tamoe i le lalolagi lenei, E mafua ona e oo i le lagi, e le ona o sou malosi, e le ona o se mea e te mitamita ai po o sau galuega, ona o le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o Lona alofa tunoa na ia na tatou maua ai, ua mafai ai ona faateteaeseina i tatou ma tuuinanau. Amen. O le alofa tunoa o le Atua e mafai ai ona e faia le galuega faafaifeau, galuega faaapostolo, galuega faamatua, tausia o lau fanau, o le galuega a faafaiaoga, o galuega uma lava e, e mafua ona o le Atua. O le Atua la, e mai i le Atua, e mo le Atua, e toe foi foi i le Atua. From God, through God, for God. Amen. E mai ia te ia, e mo ia, e toe foi foi ia te ia. Na mai la e le Atua ia te oe le taui. Amen. O lau galuega e te toe faafoi foi i le Atua. Amen. O le ala, o i lea ou te e mafua ai ona ou fai atu. E i ai le mea e ala ai ona tatou naunau i o tatou pale. Amen. Ina ia o tatou atu i totonu o le tusi o Faaaliga, lea na faaali mai ai na vaai ai ai foi, o a mea e fai i o tatou pale. Manatua outou, o le taimi lea, ua, ua ave le Ekalesia. Amen. Ua ave ese le Ekalesia. Na uma loa le mataupu i totonu o le Faaaliga e 1, 2, 3. Faaaliga muamua, 1, 2, 3, pe faa-19 ea na taua le upu Ekalesia. Na uma loa i ina, le toe taua loa le upu Ekalesia mai tua. Aisea? Ona ua aveesea le Ekalesia. Amen. O i la, lea na talanoa ai loa ia i le tusi a Faaaliga, le talanoa ma faaali e Faaaliga na te manao ia te oe e iloa po o le a lau mea e fai i lau pale. Fai mai la ia o le tala i le Tusi Paia, ua mavae atu ia mea ona alu Ona, ona ou iloa atu lea, faauta, o le faitotoa ua avanoa i le lagi, o le uluaʻi leo foi na ou faalogo ai, e pei o le pū ona tautala mai ia te aʻu, ua faapea mai, Inā sau ia i luga nei, ou te faaali atu ai ia te oe mea e tusa ona tutupu amuli. O lea e talanoa le tusi lea i mea e tutupu i le lumanai. Right? I le lumanai. Lea la e talanoa ai, tatou olo i lalo o le fuaiupu e 10 ma le 11. Fai mai la ia le tatou amata ma le fuaiupu e 9. Fai mai, a vivii foi ma faaneenee ma faafetai atu mea ola i le o tietie i le nofoaali'i, o le soifua e faavavau, e faavavau lava. Fai mai, ona faapaū ai lea o toeaiina e toa-20 ma le toafa i luma o le tietie, i luma o le tietie i le nofoaali'i, ma ifo atu i le soifua e, i le soifua e faavavau, e faavavau lava, ma lafo a latou pale i luma o le nofoaali'i o lo o faapea atu, Le Alii e, e tatau lava oe ina ia tuu atu ia te oe le viiga ma le faaneeneega ma le mana auā na e faia mea uma lava, ona o lou finagalo foi e i ai i latou ma ua faia. Amen. O le a sau mea e ave i le Atua pe afai e te a, te faatalalei i le olaga lenei? Fai mai le tala a le Tusi Paia o Toeaina e 24 i le aso o le Alii, i le taimi lea i le lumanai, fai mai o le a lafo o latou pale. Amen. Afai e te alu atu ua e maua atu pale o lau tamoega, le pale o le manumalo, le pale of rejoicing, ia po o le a lava pe te maua uma pale e lima ona ou talanoa atu i le taimi lenei. O a? O au pale lena e te a? Fai mai le tala a le Tusi Paia e sau le Iesu e sau ma pale i lona a? Fai mai e sau ma lona taui. Amen. A oo la na e maua le taui, o le a lau mea e ave i le Alii? Fai mai le tala a le Atua ia Aperamo, I am your exceeding reward. Mai o au o lou taui tele. Amen. Au a, a tātou ola, e tāua la. E tāua lou taui. E tāua lou taui ona o le mea e te alu e ave i le Atua, o lau viiga i le Atua. Te faafetai i le Atua aua ana leai na ia, e le toe maua sou avanoa i le Malo o le Atua. Faafetai le ola e faavavau fai mai ua agasala le lalolagi uma, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. Fai mai o le ola e faavavau o le meaalofa foai fuaina mai e le Atua. Foai fuaina mai. Amen. E le o i ai se totogi. E le mafai e se miliona po o se piliona tālā po o ni tupe ona totogi lou pasese e ke alu ai i le ola e faavavau. O le meaalofa a le Atua e ala iā Iesu Keriso. Amen. A o lou pale. Amen. E tāua lou pale. O le a lau mea e ave i le Atua? Amen. O le a le mea ua omea mai le Atua, e toe foi foi i le Atua. Amen. E toe foi le taui i le Atua. Amen. Fai mai le tala a, foi, a le Atua iā Aperamo, o au o lou taui e tele. Amen. I o tātou faamalolosi, ma i o tātou manatua, e tāua o tātou taui. Amen. Ia vaai le pale o le a faapea ona faapaleina ai oe e le Atua, ma ia e tamoe. Amen. Tamoe ua tala a Paulo, ua na o ni vaega ia na ou vatua ana nei, ia aua e le o mafai ona ou faamatalaina ia pe ou te iloa uma foi le tele o manuia o la e faatali mai le Atua, e le mafai e tatou upu ma tala ona faamatala. Ae o nisi na o pale o taua i totonu o le Tusi Paia, e faatatau i le a le tatou taui, our, a foi, reward, a, la e talanoa le Tusi Paia, tamoe la, tamoe ia e maua le taui, ma tamoe ia e maua le pale. Amen. Le pale o le manumalo. Amen. Ma le tatou tamoega ina ia mafai ona fiafia mai le Atua. Ia ma ia alu atu ma avatu se mea e viia le Atua lau viiga. Ia, ia, ia foi talafo a tatou pale ma tatou vivii ma faafetai i le Atua. Aisea? O mea ona ua ana leaina ia, tatou te le sao le lagi. Amen. Haleluia. Ua tatou toe maua le leleiga e ala iā Iesu Keriso. Haleluia. Faamanuia mai le Atua i so tatou aiga, ia ma si tatou atunuu. Faafetai foi mo le mafuta mai lenei afiafi ma le tatou aoaoga. Ia, e ala i le, i la foi, e ao ona e malamalama i nisi o Afioga Paia a le Atua, aemaise lava o tatou taui, ona o le tatou tamoega e tāua i le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa, faafetai foi mo lenei afiafi, la tatou tatalo le Atua le matou Tama, faafetai mo le faamanatu lenei afiafi e ao ona matou tamomoe ina ia o matou maua le taui, tamomoe ina ia o matou taunuu e tusa ma lou finagalo ia faamalieina oe Tama. Faamanuia mai oe Tama i lau fanau lenei afiafi a o matou sauni foi i toe alafai i le taeao muamua i feau ma galuega e faamaea lenei vaiaso. Aumai le malosi mai lau afio tatala o matou mata ia faapea ona fafagaina pea o matou agaga ia mafai ona matou iloa lou finagalo Tama ina ia mafai ona a matou tamomoe tamomoe punou ai, a ia maua le taui auā o lo o e faatali mai le manuia mo i matou. O le talo lea ma le olega i le Suafa o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Aleluia. Ia, viia le Atua Samoa, faafetai mo lenei afiafi ou te iloa, ia, ua fai lava sina mafamafa o tatou a mataupu, you know, e faiga umi sina taimi o tau digest foi lele, ae ou te talitonu le agaga o le Atua, o lo o mafai lava ona talatalanoa atu ia te outou ma faamalamalama atu ia te outou ia nisi o ana afioga. Faamanuia le Atua ia te outou i le alofa ma le agalelei o le Alii, tatou toe feiloai i le Aso Sa a sau nei, ia, i le tatou sauniga lotu, a mo le taimi nei, o le tatou polokalame ma le tatou aoaoga lena. Faamanuia le Atua ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene. Faamalolosi tau le taua lelei, o lo o soifua le Atua e auma tatou. Tafimau i le faatuatua savali pea, e le o toe mamao o ia. Faamalolosi tau le taua lelei, o lo o soifua le Atua e auma tatou. Tafimau i le faatuatua savali.